Non ke bang jisuri hini rain ko ra ke thomaning kana pharman HSLC laben high madrasa salang baha online avarsai pen form kapapleng dun jia phan SEBA hin pen ke damtang phai kuni ni phai kris yar ni pangdak pontang lo karbiang long life birta nang kilang dun kaching hon du anarat pini eson kenang sola birta arjuik tha high school living certificate lapen high madrasa satlang along kitok dun jia korti lapen ingtir tama phan SEBA hin pen ke pachini pon abirta lapuson henlo non ke bang jia ningkan mate suri hini ra ingkoi ra ke thama pharman ke pado pon jia phan kachuning rialo hang pon pung bangso kachuning rialo phan online avarsai pen si papleng ponang pung form ke papleng ke pangcheng ponji ajor ni ke hot pon apor lake bangso chiklo phai kuni ni phai crepe hopen mati jonga chiklo ni phai crepe ho an birta kanang sot arjuik tha metric lapen high madrasa sadlang ke tok dun jia phan kachisiga korti lapen ingjira tuma phan form ke papleng dun jia phan SEBA hin pen kachuning rialo phapon lo apor ke hot pon ateng ke phai kunia chiklo ni phai crepe hopen mati jonga chiklo ni phai crepe ho arnia kachuning rialo mate form ke papleng dun ikjia phan online avarsai SEBA don rialong ingtu pon iglo form ke papleng dun jia phan ka humri dunang jia dim lake www.sebaregistration.in along News Desk Report Karbiang Long Live